TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya wĩ mũseo, naitũ twĩ aseo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, yũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ve maũndũ me kĩvathũkany'o ala tũkũelesya kuma Ũkambanĩ, kuma Kenya yonthe. Na ĩndĩ no ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo aa tũkũsomea kĩthĩonĩ kya ũmũnthĩ, amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto nĩweeka mawalyũku nzamanĩ ya maminista, anyanya ma mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta nĩmalika. Joyce Kasimbi nĩwakũlya ngwatanĩo ya Ũkamba na Mount Kenya yĩthĩwe 2027 Kalonzo asumbĩke. Kĩkosi kya kũkitana na kũawa kwa aka nĩkyaseũvw'a kĩũngamĩwe nĩ inspector mũnene wa volisi. Na ũtandĩthya wa ngũlũe nũkũendeea kũkũnwa mũngũ Kĩtui kumana na ndetema ya ngũlũe. Vilingi wa maũvoo. Mawalyũku nthĩnĩ wa nzama ya maminista, makambuni ma silikalĩ na myanyanĩ ya itui sya nthĩ ya Kenya, nthĩ sya nza kana ambassadors, ĩtambya ĩla yĩkwoneka ta kũmantha mwanya wa mawĩa kwa anyanya ma vakuvĩ ma mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa, mũno mũno kumana na ũmbano ũla ũnatwaiwe katĩ wa Mũsumbĩ William Ruto na Uhuru Kenyatta. Ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya Uhuru Kenyatta, Mutahi Kagwe, atw'ĩkĩthw'e minista wa ũĩmi, Lee Kinyanjui minista wa ũtandĩthya, na William Kabogo minista wa ICT. Maminista ala mathamw'a mĩvĩanĩ yoo nĩ Salim Mvurya kuma mũvĩanĩ wa ũtandĩthya atw'ĩka minista wa mathaũ, nake Kipchumba Murkomen atw'ĩka minista wa interior, ũsesei wa nthĩnĩ. Tũsonga na mbee, mũyumbe wa Kasimbi nĩwenda atongoi vamwe na ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo yoo na mbaĩ ya Mount Kenya kĩeleelonĩ kya kũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa Kenya. Kasimbi akomanĩte na ene nthĩ ala me mamutha me mwanya na angĩ ma ũkwati mũnini kuma Kangundo na Matũngũlũ. Aweta kana ngalama ya mĩkalĩle nĩũvinyĩĩe, kana nĩvinyĩĩe ene nthĩ kwa ĩlungu yĩasa na silikalĩ ĩla yĩvo ndĩ na mũvango wa kũtheesya ngalama ateo yĩendeea kwosany'a koti, na kũu nĩ kwonany'a kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩte. Boniface. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aineena isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ aweta kana mbaĩ ya Kĩĩmanĩ na ĩlembeta ya Ũkamba nĩsyendee na kwĩthĩwa na ngwatanĩo ya kũtũa, na ve waĩlu yĩendee na kũĩmĩwa kũĩkĩĩthya kana nĩyethĩwa na ũsindi ũtonya kũmetee ngwatanĩo maũndũnĩ ma kĩũteti. Ĩvinda yĩ vau ĩtina nĩtũnoonie Gema yaalĩka, yatũ invite ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba tĩ join hands, nũndũ tũnoonie ona mbaĩ ya Mũkũyũ maasya twĩthaa twĩ cousins syoo. Na nĩtwonete relationship ĩsu ĩtwĩe vo kuma tene, na maendeeo yo me rekindle. Twasyoka twone yo onake ũla ũnatwĩe e Deputy President Gachagua ooka nthĩnĩ wa Ũkamba kũndũ kwĩ na sherehe kũya Makueni, na maasya me ready kũ support His Excellency Kalonzo Musyoka nthĩnĩ ya bid yake ya presidency. Matambya amwe ala monekete nĩ ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ kwenda ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Kasimbe aweta kana nĩ kĩeleelo kana ngelekany'o nzeo kwĩ mbaĩ ĩno kwĩthĩwa ĩtilĩtwe vaasa na maendeeo ĩlungu yĩasa, na nĩ ĩvinda yĩla atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba vamwe na ene nthĩ maĩlĩte ũkwatanĩa na kwĩthĩwa na ũũmwe. Kĩla ndonya kwasya nũũ, nyie ngwona ndata kana ndeviti nĩndĩ umaalile, nũndũ twatata ũsisya tĩavinyĩĩe nthĩnĩ ya Kenya, na nĩtĩkwona mumo wa Ngai wĩvetie ũtongoinĩ ũla wĩvo. Na ketha mwana witũ nĩwe selected, ithyĩ ta mbaĩ nĩtĩkwatane ithyonthe na tĩmũvothee na tũivoya, nũndũ ũndũ to wĩthaa wĩ na majaribu maingĩ. Tĩmũvothee na tĩimũsapoti na tĩivoya Ngai, most of all, ndakaaĩse ũlulutĩka olwe nĩ andũ ma Kenya na andũ ma Machakos County. Nĩtĩnyamaĩte kũendee naĩ, lakini nĩngũ believe 2027, ũndũ ĩ ndata ngwona vala yelekele, no Ngai. Ainengane ũtethyo wa lĩu kwĩ andũ ala me mamutha me mwanya na ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini, Kasimbe aweta kana silikalĩ nĩyemeletwe nĩ kũtheesya maũndũ ma kĩũkwati kana ngalama ya mĩkalĩle, na nĩ ĩvinda yĩla yaĩlĩte ũsa matambya meũ mwakanĩ ũkĩte na kũtheesya mwene nthĩ maũndũ aya na kũolanga maũndũ ma umĩthya wa koti ũte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ, silikalĩ ya Kenya Kwanza, nyie kĩla ndonya ũmaĩĩa, nĩtoonie ũndũ uchumi ũendee naĩ. Kuma ĩla taxes syambatiw'e, vai kĩndũ kyaĩsa ĩkala ta kyaĩle. Tĩendee naĩ na tĩavinyĩĩe. Mwaka ũũ tĩũkwata. O na kĩla maĩle ambĩĩa kya mbee nĩ kũvetanga ngewa nthĩnĩ wa mind syoo sya kwongela ushuru, wĩthĩe andũ ĩmaendeea na ũtilwa mbesa. Mambe ũngamya kĩu vyũ, na mailika drawing boardinĩ, masisye nzĩa ila ingĩ matonya improve uchumi. Ũtũla yenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kũlinda mavuthi ma ũlũsani, aiweta kana mĩlati mingĩ ĩla ĩtetwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ ya kũuna amwe ma atongoi vaa ĩleana vanene na mĩlati ĩmwe ta ĩtambya ya kũnenge indo nzanzo ĩla yendee na ũsukumwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Tĩenda ona seal sya corruption ĩsilĩtwe na ũyĩthĩa ngewa ya nũndũ kĩla mũradi meũkũna, wĩthĩa no andũ maenda ũ benefit meana ũna me nthĩnĩ. Yu ta sanzo ii sya ng'ombe, ĩsu ndĩ priority. Nyie nĩmakũlya ĩmasisye priority ila syĩvo. Vaccine ngwĩw'a ma introducĩte, nũndũ maũwau aa ma mpox me na a lot of question mark. Maũwau meetwe ũu, makaetwe ũu, nĩ kenda yu masye nĩ sanzo, sanzo kwa kĩla mũndũ, ĩsu ĩtenda yanengwa mũndũ ethusye na iende. Maekane na tamaa wa mbesa. Mambo sisya priority. Priority nĩ matakĩtalĩ. Tĩenda ona matakĩtalĩ na interns mekalĩlwe nthĩ na maka negotiate na makeka kĩla maneena ĩla meso negotiate. Na kĩla kĩngĩ nĩ ngewa ya masukulu. Capitation ii matindaa maĩtye capitation, no yĩthĩa vai mbesa ikatũmwa masukulu. Tĩtha tĩivungwa, syana syĩvungwa school January, tĩ na grade 9. Nĩtwĩsĩ nesa, more than half the schools ti mbake. Metwĩa ve miracle ĩkũ happen. Measya tĩendee na, nĩmaendee na kũ recruit alimũ. Ĩĩ, nĩmaendee na ũ recruit alimũ. Lakini ubinafsi ũla wĩvo, tĩenda equal distribution na alimũ wĩthĩe kĩla vandũ divided across the board. Tĩyĩenda ona valũa siinengane kwa a few individuals, nĩmo meũnengwa valũa makanenga ala moo, naitũ kũũ tĩilye ta syana apweke, apana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi easya kana silikalĩ nĩyaseũvya kĩkosi kĩ mwanya kya Missing Persons Unit kũkitana na syĩko sya aka kũawa. Musalia easya kana kĩkosi kĩĩ, kĩla kĩtongoew'e nĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja, kĩĩthĩwa ungu wa mũvĩa wa ĩsalũ kĩtengonĩ kya homicide. Kĩĩ kĩyũka ĩvindanĩ yĩĩ syĩko 100 sya kũawa kwa aka syĩthĩĩtwe mwakanĩ ũũ wa 2024. Lina. Ũnena Musalia Mudavadi, na ũla nĩ minista mũnene, nũwetie kana syĩko sya kũawa kwa aka ta syĩkinyĩte mũno, vala ũkũweta aka 100 ta mavikĩte na kũawa nthĩnĩ wa myei ĩtatũ mbĩtu, ũla waweta kana ũkunĩkĩli wa syĩko imwe katĩ wa ii ta ivikĩte na kũminwa. O ta ũu, Inspector General wa volisi kũseũvya ũvonge wa kũthũima syĩko ii sya kũawa kwa aka. And ongoing violations of the rights of women in particular. The country has recorded a total of 7,107 sexual and gender-based cases, gender-based violence cases from September 2023 to date. Nairobi County recorded the highest number of SGBV cases, while Samburu and Mandera counties had the lowest incidence. There are 100 murders of women from August to November 24th, 2024. So far, the Directorate of Criminal Investigations has completed investigations on these, and the majority are pending before court. The Inspector General of Police has formed a specialized missing persons unit domiciled at the DCI Homicide Unit to deal with cases of femicide. Nĩwendie Akenya kũtũmĩa mĩtandao nesa kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe yĩũtũmĩwa kũsambasa imwe sya ndeto ite na ũkweli. On social media and the rise of sensational and misinformation, we request citizens to be vigilant to sensationalist social media posts and seek to verify the authenticity of information posted online. While social media is an invaluable tool for disseminating news, it has unfortunately been used by several individuals to manipulate public perception and pursue political agenda inconsistent with our national interests and against the sanctity of the Constitution. Social media has been misused to perpetuate a narrative that certain lawful arrests were abductions, when in fact those arrested are either awaiting trial or have been released after the necessary legal procedures. Some of the people allegedly kidnapped were safely reunited with their families, for instance, the two Kitengela brothers and activists. All arrests will be conducted within the bounds of the law, and we remain committed to upholding the principles of justice and due process. Any officer found contravening these principles will be held accountable. Ĩtina wa serikali kumya namba ĩmwe ĩla ĩkaĩvawa no kenda mwene nthĩ kũkwata ũthũkũmi wa serikali kana eCitizen, Mudavadi nũwetie ũkolany'a wa koti ta wongelekete mũno mũvikĩa milioni 900 kĩla mũthenya. That 375,000 daily for different services. Over 13 million users are registered on eCitizen platform. We also closed down 1,130 pay bills and created a single pay bill, the famous 22222, for payment of all government services. This has resulted in the collection of Kenya shillings 900 million daily. Minista ũũ nĩwamaĩkĩĩthisye Akenya kana kavindanĩ kaa twelekele masikũkũ, ũsesei ta mũlũlũmĩĩlyo ta ũũ ũkũlya ene nthĩ mathũkũme ũkuvĩnĩ na maovisa ma ũsesei. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ĩvindanĩ yĩĩ twelekele masikũkũ, silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi na indo nĩyathingĩlĩĩle kũendeea kũkũna mũũngũ ũthoosya wa ngũlũe kauntinĩ ĩsu kumana na ũwau wa swine fever ũla ũnaũie ndĩthya nene ya ngũlũe kauntinĩ ya Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo, minista mũvĩanĩ ũũ, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, easya kana ĩtambya ya kũkũna mũũngũ ũthoosya wa nyama sya ngũlũe Kitui nĩ kũsũvĩa ene nthĩ na maũwau ala matonya kumana na nyama isu, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Ones. Minista wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩwakwatĩlĩla mũũngamo wa mũvea wake wa kũkũna mũũngũ viasala wa ngũlũe Kitui kumana na ũwau wa African Swine Fever, ũla ũwaĩte ndĩthya nene ya ngũlũe na kũtuma silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkũna mũũngũ ũthoosya wa nyama sya ngũlũe. Kimwele nĩwaweta kana ĩvindanĩ ya masikũkũ ene nthĩ aingĩ nĩmendete kũtũmĩa nyama, na mũũngũ wa nyama sya ngũlũe wĩ o vo mũvaka ĩla ataalamu meiweta ũwau ũsu nũtheete. Katika Kitui nĩtũna ve ma ngũlũe sinakuĩte mũno vaa Kaui, Mũtongunĩ, Kitui town, na twavunga butchery syonthe, ũthĩnzi wa ngũe, kũya nyama ya ngũe, kũ sokonĩ kũthi kũta ngũe, ngũe kũlika Kitui na kumalw'a twavunga. Na wakwatĩkana ũlekanĩtye ngũe town nũũsikatĩwa. Nũndũ ngũe tũnĩsikwĩte mũno, na twatake samples, twatwaa samples kitũ vaaya veterinary Kabete. Yekwa nũndũ na suspectia nĩ African swine fever. Na andũ mavu mataalamu, matakĩtalĩ, the veterinary mana confirmie kana ngũũ isu sinakwie nũndũ wa African swine fever. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnakũnie mũũngũ kũlika na kumaalũka kwa ngũlũe Kitui kumana na ũwau ũsu na ũla wĩthĩĩtwe mũisyo mũnene mũsyĩnĩ wa Kitui, Kauĩ, Mũtongũnĩ na isionĩ ingĩ, vala wenda ene nthĩ maekane na nyama sya ngũlũe mũvaka ĩla silikalĩ ĩkamatavya ĩvinda ya kũkũna viasala ĩsu yavika. Kwoou tũmũkũlya bado, nĩtũvungĩte ũthĩnzi wa ngũe, nĩtũvungĩte ũusya wa ngũe, nĩtũthĩnzĩte andũ kwete ngũe Kitui na kumalya Kitui, mbika ĩla twĩmũtavya twĩ sawasawa. Lakini tũendee no monitor twone kana imwe siendee no kua, na nũndũ twĩ angĩ Christmas na ĩmwendete nyama mbaitũ ngũmũkũlya, tũsũvĩei, kwĩna mbũi, kwĩna ngũkũ, kwĩna ng'ombe, lakini ngũe tũlĩle. Ĩngĩ nĩwaweta kana me metho kũkita na ũthĩnzi wa mang'oi Kitui, na ũla waweta ta wĩkathĩĩte mũno vaa kauntinĩ ya Kitui ĩwete ĩvinda ya masikũkũ maileela kũkita na ũthĩnzi wa mang'oi vala waumya ũkany'o kwĩ ala meũtwaĩĩsya ũthĩnzi wa mang'oi mekane na viasala ũsu. Kĩngĩ, nĩtũũleana na nyama sya mang'oi, nũndũ ve andũ makwenda ũtea nyama sya mang'oi matesĩ, nĩo twamakwata, nĩtũmakũkwatana na mĩao ya serikali. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmakũlya kũnewa ĩvuso yĩ mwanya ĩsesonĩ ya kũnengane myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa mũlati wa gas ũla ũvanĩte kwambĩĩw'a nĩ kambuni wa Focus CFS. Ngalĩko ĩsu, mũtalatala ũla ũvanĩtwe kwambĩĩa mwakanĩ wa 2018, ĩndĩ ũũngamw'e nĩ silikalĩ nĩ kumana naw'o kwĩthĩwa ũtaatĩte mawalany'o ala maĩlĩte kavindanĩ kau. Maineenea nthĩnĩ wa public participation ĩla yatwaiwe nĩ kambuni ũũ yĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo wa NEMA katĩ wa ĩngĩ, nĩmaweta kana kavindanĩ kala mĩlati ta ĩĩ yooka isionĩ, ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũkwata ĩvuso ya mwanya. Angela. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kumya mawoni, ene nthĩ aa nĩmaweteka nĩmathokisye mũlati ũũ na moko ĩlĩ, na ũla maũweta ta ũvikie kũvingũa kĩsio kĩĩ o vamwe na kumya myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Hawa vijana wetu wengine hawana mabarua ndio ya ujenzi, lakini kazi ya mikono wanaziweza. Kwa hivyo si kila mahali mnapitisha mabarua. Kuna mahali hakuhitaji mabarua, wamama wanafanya, vijana wanafanya na wazee wanafanya. Pale mwanzo walikuwa wanasema mradi ufanyike pale juu, na sisi tunajua pale juu kuna mtaa unaitwa Matangini, kuna mtaa unaitwa kwa Mkala, lakini kuchange project kuleta hapa chini, sasa sisi kidogo tuko majirani zako. Majirani zako ni KPLC, Kenya Ports na Kenya Railways. Hapo at least umetupatia afueni. Tumeshukuru sana. Hapa hao wataalam watacompile ESIA report, yani Environmental Social Impact Assessment. Wataipeleka NEMA. Kule NEMA sisi tutaenda, tutaipata, tutaona hichi wamefanya, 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 na support mradi na twende mbele, tusupport mradi pia uende mbele. Nĩmakũlya ene nthĩ ma Changamwe mavikie kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya ĩsesonĩ ya kumya myanya ya mawĩa kavindanĩ kala mũlati ũũ wambĩĩsya, o vamwe na mawalany'o me mwanya ma kũkitana na mbanga kwĩkĩwa, nĩ kana kavindanĩ kala mũlati ũũ ũkwĩthĩwa ũitwaĩw'a, ene nthĩ kĩsionĩ kĩu methĩwe me ũsũvĩonĩ. Mkutano wa mwanzo tulipropose mambo ya safety gear. Nashukuru engineer amekumbuka, amefuatilizia, na kitu muhimu ambacho tulikuwa tunaomba ni huu mradi ni wetu. Ukianza tu, Bwana Director, tusikose fire engine. So tunataka kitu ambayo itasaidia watu ya Mombasa na hasa watu ya Changamwe. Ile kitu nitaomba tu directors, wakati wataandika kazi, waandike watu wa, ndio? Unless ni ile expert. Kama ile masomo hatuna, tunaweza kubalia atoe mtu kutoka nje, si ndio? Lakini wengine andike watu ya. So, Mwaka wa 2028 nĩyo kambuni ũũ wavanĩte kwambĩĩsya mũlati ũũ wa gas mũthemba wa mauta kĩsionĩ kĩĩ kya Kyaanĩ Changamwe, ĩndĩ nĩ kumana naw'o kũlewa nĩ mũvĩa wa kũlũnga mawĩthyũlũlũko wa NEMA na mĩvĩa ĩngĩ silikalĩnĩ, nĩ kumana na kĩsio kĩla kyavanĩtwe kũtwaĩĩsw'a kĩ vakuvĩ na mawĩkalo ma ene nthĩ. Tulianza safari hii 2018, tukapata license 2019, na vile mlisema hapa, tulituma watu kimakosa, tunatumana watu, the wrong people were coming to us, lakini safari hii nina hakika kwamba the right people have come and the right people are here to support this project. Au sio? Hiyo wakati, hiyo project ilikuwa ni 30,000 metric tons. Na ilikuwa inafanywa huko juu kwenye tumeweka containers, kwenye Focus wameweka containers. Tukafuata process, tukapeleka NEMA, lakini NEMA wakaangalia, wakasema iko sawa. Kidogo kidogo kakuwa na changamoto, watu wakasema sisi hatuko sawa. Hiyo ni ishara ya kwamba pia nyinyi maoni yenu ni ya maana sana kwenye huu mkutano. Kambuni ũũ wa Focus ĩngĩ nĩwavatiwe kũendeea na mũlati ũũ kwa kwĩthĩwa gas ĩla mendaa kũambĩĩsya nayo yaĩ mbingĩ mũno, na ĩla yaĩ tani 30,000, vala yu mavanĩte kũmĩola nginya tani 15,000, na ĩla nĩ kĩwango kĩ ĩtheo. Kambuni ũũ yu nĩwaweta kana nĩwaatĩĩte mawalany'o ala makwendeka, vala moonie nĩwaĩlu mamakony'e ene nthĩ mavikĩĩe kumya mawoni moo. Vile mliposema, hiyo tumekamilisha, na distance kutoka hapa mpaka ukuta ni 208 meters. Ile requirement ni kama 70 meters nafikiria. Ya pili, tumepunguza capacity from 30,000 to 15,000. Hii yote tunataka tuwe na jirani, tuwe pamoja na tuna cooperate kwa hii mradi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu ma Angelina metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũũka ĩngĩ na maũvoo kauta. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ndwetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeki wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Garissa, ĩla nĩ Thika Highway, nũkwĩthĩana na kĩvwaũ kya kĩtheka kya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kya Oldonyo Sabuk. Walika nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ, nũkwĩthĩa nyũmba ya Macmillan Castle. Castle nĩ nyũmba ila syakawa ĩvinda ya navu tene, mũno mũno nĩ athui kana nĩ nguthu sya ita. Maandĩko aa nĩ wonany'o wa kana nyũmba ĩno yaakĩtwe ta ũlilikano wa Louis Decker, ũla watambũkĩte nthĩ ya Kenya ta shooter explorer. Nyũmba ĩno yĩ rumu 32, na ungu wayo yĩ kũndũ kwa kwĩvitha. Nthĩnĩ wa First World War, imwe sya rumu sya nyũmba ĩno syatũmĩkaa ta sivitalĩ, na nthĩnĩ wa Second World War, imwe sya rumu sya nyũmba ĩno syatũmĩkaa ta yela. Nyũmba ĩno yagazeteiwe matukũ 19 mwei wa 12 mwaka wa 2008, na yaĩtwe ũtheinĩ matukũ 24 mwei wa 5 mwaka wa 2012 nũla waĩ Minister wa Heritage and Culture, mũtũtia William Ole Timama, na mĩvango yayo ya ũmĩvĩndũa ĩtw'ĩke museum no yĩendeeye. Wenda ũtambũka kwona nyũmba ĩno, no ũtembee nthĩnĩ wa kĩtheka kya ũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kya Oldonyo Sabuk. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, nenda kũtũmĩa amwe kwa kũsomea amwe ma maũtũmani maku ĩũlũ wa ngewa, mũno mũno ĩno ya Mũsumbĩ Ruto kũvĩndũa kana kwĩka moalyũku nthĩnĩ wa nzama ya maminista. Sami Kĩema asĩtye, Ruto ethaũkĩa Kenya nĩkĩ? Na Linet ũkasya, he must go. Na ke Nicodemus Manzo ũkakũlya, nake Mutuse e va? Na ĩndĩ mũthya, Jack Muti ũkakũlya, haso mama mboga na watu wa bodaboda wanaendelea kupata kazi? Endeea na kũtũma maũtũmani maku, nĩngwĩtha ngĩmasoma na kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook. Tũisonga na mbee, kyama kya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa kaunti ya Makueni nĩkyaleana na mũvango wa silikalĩ kũtila nusu ya silingi bilioni 44 ila inengawe makambuni ma kĩmbene na insurance kũũngamĩa ũiiti wa athũkũmi ma silikalĩ. Kwĩanana na mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Makueni Benson Ndambuki, mainakonw'a nthĩnĩ wa kũlewa kana kũelewa kwa mũvango ũũ, na kĩtumi nĩ kĩĩ ta alimũ maendeea kwĩthwa mũvangonĩ woo wa tene ũla ũthĩnĩkĩaa maũndũ moo ma ũiiti na mayĩkonie nthĩnĩ wa mũvango wa SHA ũla maweta kana wĩthĩwa ũimaũmĩsya. Nenda kwasya nĩtĩkwĩw'a ta kyama tĩsaanĩw'e nĩ ũvoo wa serikali nũndũ wa maũndũ ma ũiiti, ũiiti wa alimũ. Ĩla serikali tyamũkĩie makanzetinĩ, teethĩa waziri wa finance, John Mbadi, asĩtye kana alimũ makeetha matonya medical cover yoo yaanw'e kelĩ, ĩmwe ĩtwawe kwa SHA, na ĩla ĩngĩ yĩtwawa katika insurance ĩla ĩthĩte yĩita alimũ. Nenda kwasyo vate na kũvĩtũkany'a ndeto kana ithyĩ ta alimũ na kyama kya kũtetea mavata ma alimũ tĩneetavw'a ũvoo ũyũ nĩ serikali na tĩwĩsĩ, na kwa kĩtumi kyu nĩtĩkwenda ũlea with the strongest terms possible. Mũvango ũsu wa serikali wa kũamũka makavangĩa andũ kana kĩkundi kya athũkũmi kana ũna wĩkwe tĩtashirikishĩtwe kana ĩla yĩtawa public participation. Ithyĩ ta alimũ na kyama kya kũtetea mavata ma alimũ nĩtaleana na ũvoo ũsu vyũ, na tĩasya nĩtĩkũendeea na Minet, nũndũ ithyĩ medical cover itũ yĩthaa, alimũ yĩthaa katika insurance yĩtawa Minet. Tĩasya tenda tĩkale katika Minet na kĩndũ kĩĩ kĩtawa SHA, nũndũ ona kĩ na mina myei ĩlĩ, ona kĩ na mwei, na kĩ na mathĩna maingĩ vyũ. Ĩla tũũtwawa ngalĩko ĩsu, ithyĩ ta alimũ nĩtĩkwambĩĩa kwona ta tĩkwenda kũkita kũũmĩw'a, na alimũ maitũ maĩ sava, na tĩkwatwa nĩ mathĩna maingĩ ma our health. Kwoou ta kyama kya KNUT, ithyĩ nĩtaleana na maũvoo aya, na nĩtasya tĩkwenda. Na ethĩwa nĩ serikali nĩkwenda yĩke na mwĩto wa public participation, na ĩyĩta Kenya National Union of Teachers, ũla nĩwe the voice of the teacher, nĩ kana maũndũ asu matonye kũeanĩa. Lakini kwa oyuyu, tenda tasye serikali nĩtaleana na maũndũ asu kabisa, na tĩmetĩkĩla. Na maendeea na kwenda kũlasimĩthya syĩndũ isu, na mũno mũno syĩndũ sya health, nĩtĩkwĩtya mũkomo mũnene vyũ, na sukulu tĩvingwa January. That is the stand of the union. Minista wa kĩw'ũ Eric Mugaa nĩwakũlya silikalĩ sya kaunti kũtw'ĩkĩthya mĩlati ya kĩw'ũ yĩthĩwe ya matukũ aa kũsia wanangĩko wa kĩw'ũ. Eric asya kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya makambuni aa ma kĩw'ũ kwĩthĩwa matonya kũkwata vaita na kwaĩlya ũthũkũmi. What is the furthest point you can go? 4 months ago. Even this little rain. To take priority is last mile connection. We have a challenge of non-revenue water, which stands at around 46%. And as we urge the county government to start modernizing the infrastructure, we have urged the water service provider to take lead in developing and modeling their systems. And secondly, transitioning their system from flat rate to metered connections, whereby the MD has confirmed that in the last few months they have transitioned to almost 95% from flat rate to metered connections. The water agencies have to be competitive. They have to break even in the long term for them to avoid going for subsidies from the county government, considering the fiscal space. These are conversations we are having all over, not only in Samburu, whereby the national non-revenue water stands at around 43%. And therefore, we are losing a lot of revenue that would sustain our water companies and also help expand our existing networks without relying on development partners, only relying on the revenues that we raise. So we are very keen as a ministry to propagate these conversations, even at the county levels, considering that water is a devolved function. Maovisa ma volisi kauntinĩ ya Kiambu nĩmaendee kũsyĩma mwĩsilĩlw'a ũmwe ũla ũkũwetekana ta ũvukisye mwaitũ wĩ na ũkũũ wa myaka 62 kũya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu. Mwaitũ ewetekana ta ũnatembeele kĩaonĩ kya Ruiru wa kelĩ aumĩte matanginĩ aendete wĩanĩ mũũndanĩ ũmwe wa kaawa mũsyĩnĩ wa Ruiru, vala maovisa ma volisi matongoew'e nĩ County Commander wa Kiambu Michael Muchiri mathoka vala kĩsanga kĩĩ kĩneekĩkie yĩngĩ ĩtina wa kũmanya kana mwaitũ ũũ nũnatiiwe nĩ thayũ aendee kũitĩwa Nairobi Women's Hospital. The scene of rape where a 62-year-old was raped 2 days ago. We are actually here to revisit this scene and also to indicate the seriousness with which we are taking all matters to do with rape, violence against women, and femicide. The government is taking these issues with all the concerns. Behind me, you can see that we have the Directorate of Homicide at the DCI headquarters. What we are doing is to try and collect as much evidence as possible. In short, a 62-year-old was raped here some two days ago, and we are sad also to report that she's passed on this morning. We already picking up some very crucial information, very crucial leads. Of course, we cannot be able to talk about them at this moment, but in the fullness of time, we are going to progress this matter. It's extremely unfortunate. The lady was walking right across. You can see the bushes behind me here. She was crossing over from Matangi area, then crossing over to Ruiru side. And clearly you can see this area is bushy. You can see the trees here. And we are learning that this incident took place at around between 3 in the morning and 4 in the morning. So the environment, you can see it behind us, quite dark. And we suspect that this rapist must have dragged the lady near this tunnel that is next to us here. At the Directorate of Investigation, DCI headquarters, we even have a section that is dedicated to these investigations. And we even want to go a little bit backwards and try to pick up on cases that we call them cold cases, so that we don't have just the reporting, but we can have the follow through, and that at the end of the day, the people can be assured that government is looking at these issues with all the seriousness. Kumana na wongeleku mũnene wa mũika kũlika ndawanĩ sya kũmila ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvunga ĩasa yu, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya easya kana vena vata wa kũkonya mũika walany'onĩ wa mathaũ ma kũmanenga ĩvuso ya kũnoa inengo syoo. Kawaya aneena kĩĩ ĩvindanĩ ya kwambĩa walany'o wa mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma Kawaya Tournament Ũkamba wa Mwala. Dan. I want to announce the Kawaya Tournament 2024 officially opened. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka elesya kana walany'o ũũ nĩ ũkũtetheesya vanene amũika na kũnoa inengo syoo sya ũtheli wa ndũlyo. This particular tournament is fully sponsored by myself, not by my office. Nĩmwĩsĩ kana mĩao nĩnavetangie CDF kũdeal na mathaũ. Mbesa ila twanengawa sya mathaũ inakũlanilw'e syatũngwa kwa governors. So this tournament and the league ĩla yũkĩte ũthela is fully sponsored from my pocket. Kwoou mũikatete ũnewa siasa sya kwĩwa, it's not an office. This is Kawaya tournament fully sponsored by myself. Number three, change ĩla mũtha mũyona nĩ kana, again, crowning yitũ yũkaa tũkathaũka mũvĩla, twamina ũthaũka mũvĩla tũinũkaa na ngewa ĩkata. Ĩthelela vu tũyeteela ĩla ĩngĩ. So this time nĩtwaenda also talent scouting. Na that's why I've invited the top coaches in the country. We will have quite a number of them makethwa vaa, na tũkethwa namo vaa during the closing ceremony. Na also, I've also invited a few of my colleagues kidogo tu, marafiki, so that hiyo kitu inakuwa nono kiasi. Ona ũu wĩ vo nĩwathingĩla kana mathaũ aa mavanĩĩwe ũtetheesya ene nthĩ ma Mwala na vai o kĩmaĩlĩte kũthokw'a na kwananga mawalany'o maw'o. Okay. Yeah, also, the very, very important thing, which is also, nĩwĩsĩ we have introduced many, many things. Kethĩa imwe nĩ kũla. Issue ya kunya athaũki nza, again, has also remained a very serious challenge. Na ona tournament ĩla nathelile ya county nĩmũnewe, bado we had very serious challenges sya kũtw'ĩka. And there is no value ũmũnthĩ mũthaũke league, na mwamina ũthaũka league, aya, yu ndii nĩmũmanthĩa ka team kaumĩte naku koke kathaũke kue mbesa kathi. What would be the purpose? Aa nĩ amwe ma captains ma timu syĩ kĩvathũkany'o ala meelesya ũunĩko ũla makwatĩte kuma walany'o wa Kawaya Tournament wambĩĩsya. Makoka na nĩkwatye meĩthwa vaa within the week, nĩ kana wĩthĩe ma identify talent. Nĩkwatya within this tournament, nĩtaĩle ũkwata athaũki elĩ kana atatũ matonya kũ identify, nĩ kana ũkethĩa nĩmathaũka katika levels syĩ ĩũlũ. Ku improve talents ya vijana within the Mwala, na nĩtũshukuru mũno, na nĩtũmpongeza mũno. Nĩmeũtetheesya mũno nũndũ saa ii wasisya, twĩ kũya nza twĩ andũ na andũ aingĩ maitũmĩa drugs. Saa ii twĩ vaa, hata na crowd mbingĩ wasisya nĩ vijana ala me vaa. Kwoou mai involviwa in drugs ama anything else. My names are Anthony. So the games were at least fine for this round section edition. They have been good, no challenges, no many challenges like the other games. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kawaya Stadium, Masii, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma mathaũ nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, lakini lilikana, mwendonĩ wa saa 5, Manchester United na Tottenham nĩmekwĩthĩa maisindana kana maithaũka mathaũnĩ ma nthĩnĩ wa kĩkombe kya Carabao. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nĩtwamina, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.